necessarily reflects those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag ka ninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kitang ngunyan nin Biyernes. Pitsa 31 kan bulan na Disyembre 2021. Ay, mag-goodbye na kita sa 2021. Ma-welcome naman po kita sa taon 2022. Sana po gabos kita swertihon sa taon na malaog sa tuya. Pero dawa nga ni po ngunya na aldaw nasisibot ang gabos sa pag-disponer nin maihanda at yan ano po na matanga sa pagsabat kan na bagong taon, ang kaugalian kan mga Pilipino mag-disponer nin mga bilog na prutas. Tangarig pong kadakol po dang swerteng maggalaog sa tuya. Alagad sabi man kan mga gurang, dawa kadakol kitang bilog na prutas sa lamisa, konhogakon kita, dahil kita mahinikos, mayo manggiraray mangyayari po sa tuyang buhay. Tigmaok o kunda man na tigba kitang burarat an matata sa gutom. Kaya sabayan taning pangadyion sa mahal na Diyos, asin man kahigusan. Sabi po yang kan mga gurang. Sa lado teknikal, ang pinaka-macho tang pag-iribaligdi, Engineer Felix Lagrimas. Sa information na si Tony Saison, yaon si Kayla Ligacion Valdez, ang samang finance manager. Station Manager Melvin Barayoga, yan man si Kagawad Ilma Dilima Gaspi. Asin ang bilog na Radyo Ronda. Pinapalayogang kunin Happy New Year ang sa tuyang mga pag-iriba. Asin ang samoy mga sponsor, mga advertisers, mga paraan tabay na maugmang taon sa tuya po gabos. Siring man po sa moyang mga Christmas greetings sponsor sa radyo. Gusto ko man pong pasalamatan asin paabutan in Happy New Year sa Indo po gabos. And siyempre man, dahil kumusta ang sa tuya pong mga sponsor, nagpapaabot man po ni maog mga taon sa Indogabos. Progresibo. Ano po? Yaon dyan si Capbert Balbuena kan La Purisima Naboa, Konsyal Dante Oliva kan Iriga City, Konsyal Ros Rolpo kan Ciudad nin Iriga, si Mayor Jeff Vicenio kan Bao Camarines Sur, si Aspirant Councilor Pewi Gascon kan Iriga, Unlucky Best Enterprises, sa paagi ni Mr. Mingkay and Dr. Jeneke of Iriga City. Sharing
man an sa moyang pagpasalamat. Asin pagpaabot ni Happy New Year, si Riman sa Endo, ni Abogado Fernando D. Simbulan, Municipal Mayor of Naboa Camarines Sur. An head kan Kaporte Medical Headquarters sa Siyudad kan Iriga, si Aspirant Councilor Joriel Cayao. Si Board Member Botsokoy Oliva and Vice Mayor Rex Oliva. Siring man po ang New Tanchuling in Villanueva Hospital and managed by Dr. Ray Tanchuling and Dr. Corazon Villanueva Tanchuling of Iriga City. Our Lady Mediatrics Hospital located at San Juan, San Jose, Iriga City, owned and managed by Dr. Lenny I. Gonzalez. Si Aspirant Councilor Aldin Junio Galyarte, Naboa Camarines Sur. Si Councilor Sani Prades of Naboa Camarines Sur. An mabuot, maigos, matinabang na Chief of Staff kan opisina ni Congresswoman Jocelyn Portuno kan House of Representatives, si Mrs. Dorothy Ibarita Mansi and family. Si Director Perseus Cheng kan Kasureko 3. Si Aspirant Councilor Adolfo Pongpong Ramos of Team 1 Batu, Camarines Sur. Si SK Federation President ex-officio member Coco Astebe of Naboa Camarines Sur. Sa Indo po Gabo, salamat. So iba pa, salamat po sa Indo Gabo. Si mga gustong magbati ngunya na New Year, bukas po sa mo yung text line number. Ayun na siyo mga talig di. Text line number 0948-241-7675. As in duman sa gusto man na magpaabot ni greetings sa Facebook Live kan RP and DCKI po, pwede nindo po yan. Na ipaabot asin tatawang ko po nindalan. Para maipaabot ang sa mga greetings sa mga mahal nindo sa buhay, mga amigo, mga amiga, padihon, madihon, sa diring tao, mga kabatsmate, asin kadakol-dakol pang iba. Related happy birthday man kay Joris Paharis, kan Iriga City. Kakakumpleanyo niya pala si Dr. Jose Rizal. Sa mga mensahe, ang mga local chief executive, nagkaigwaman po ni na seremonya dyan sa Plaza ni Rizal. Tangarig pong rumdumon sa tuyang bayani. Aram tamang po baga nakadakol librong pigsurat ini si Dr. Jose Rizal. Kadakol pa ning lingwaheng aram kan panahonin mga Espanyol. Kung paano kita apihon, kolgan, rematihon kan mga Espanyol, kan mga praile, kan mga militar kan Espanyol. Sa mga famous quotations po na nagigirumduman ko kay Dr. Jose Rizal, ang hindi magmahal sa sariling wika, daig pa ang hayop at malansang isda. Okay, dapat pero may mangyari kita magtagagamit kan sa tuya pong sariling wika. Kundi si Mayor Madil Baga Kasudma, sabi, magamit daning sariling wika. Pero multilingualism po ang Bicol. Digdingani sa Ringkunada, iba na tulos ang tataramon.
May mga tataramo na pag maray ang mood mo, pwedeng maray man ang paggamit mo. Kung medyo maraot ang mood mo, maraot man ang paggamit ninyo lingwahe. Na pwedeng daita po gamiton. Sa totoo lang. Araw ngayon kan hablok, gutok. Baga, mo. Takon maalaw ka sa barkada mo, tapos araw kayo ng lingwahe ang gagamitin mo, may pagkaanggot ka, di ba? He who does not love his own language is worse than an animal in a smelly fish. Tapos ito bagang, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paruroonan. He who does not know how to look back, may technique siguro, minsan may mga tao po, minsan nga sa kapamilya na hindi marunong lumingon sa pinanggalingan. Ang sabi kan mga gurang, bakit ngayon ay may technique Joey, Pag may stepney ka kayo, di ka tulos makalingon. Kaya po pati hawak mo, isabay mo ng iliko. Talikod. Kundi kaipuan po talaga na ang kataraan na kasabihan na ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa pararoonan. Ako tubod po ako kaya. Kaya po kita dapat na mga tao sa pagirumdum na ini, sa mga quotation na ini yun ni Dr. Jose Rizal, dapat isa puso at isa isip tayo ni. Bako lang itong mga isinurat niyang No Limit Hungary, saka ito pong El Filibusterismo. Basta naramdaman ko kan nasa first year college ako, si Professor May nag-apod kung si Seda tataong bilang ning sa Espanyol, sa Kastila. Sabi ko, Sir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, pasado ka na nga sa subject ko. Masakit ba niya ako ng subject na yun? O kaya, ang magkaigwa kang subject sa Spanish kan parang nagsakit na baga niya ako ng bako banggit ang Espanyol. O kaya garo hinali na baga kan dipin. Saka itong sabi ni Doc Jose Rizal na the youth is the hope of our future. Pag-asa natin ang mga kabataan. Kaya dapat ang mga kabataan, saka mo ang pag-asa ng bayan, matino mantabi. Dahil magpara kung ano-anong barkada digdi, barkada duman, piliyon ng barkadang makakatabang. Na dahil ka maraot. Dapat itong barkadang makakagiya sa imo sa karahayan. Never ngayang sabi kan mga gurang na makibarkada ka mo sa dadarong ka mo sa kapahamakan. Tigwa pong mga barkadang ilulubto ka sa kapahamakan. Tigwa man barkadang dadarong ka, igigiya ka, igagayad ka para sa karahayan kan sa imong futuro. Pero no man is an island. Kaya po ang tang pakikapwa, kaya po ang tamang giraray makibarkada. Pero kita na po mismo sa dirita, ang magpili ng totoong barkada. Sa kung makakuha kita ng barkadang marisa na, abo basang o kunday man, palibre sa ng palibre. Di basang naglilibre, pangit po ang barkadang araw po kaya. Mas maurag na barkada itong give and take lang kamo pirmi. Kung siya nag-alok mag-snack, di siya magbayad. Kung ikaw man mag-alok mag-snack, di ikaw man magbayad. Arog po kayo nan maurag na magbarkada. Bakong may barkadang yaon pirmi sa imo, pag-agoy kisintabong. Pag udanay ka, lingaw na kanimo. Bako yan tunay na barkada. O kaya minsan nagigirumduman ko ang mga quotations ni Dr. Jose Rizal na kung isa sa isip ta talagang tama man. Kaya naging bayani po siya. Dahil man siya nakipaglaban sa tarom, sa badil, sa mga mapang-aping mga Espanyol kan panahon sa Pilipinas. Pero sa mga isinusurat niya, tinuturusok ang puso kan mga kalaban. Namumulat ang isip kan mga Pilipino. Kung
paano ang pakikikapwa, kung paano sorogon ang kapwa Pilipino, asin kung paano idepensa ang nasyon kan Pilipinas o ang Estado sa kamot kan mga kaaway o kaiwal or kalaban. Bueno mga tugang, palayogan ko man daw ning Happy New Year's ang mga opisyal miyembro kan PGBI, Philippine Guardians Brotherhood Incorporated, nagkaigwang recognition, adoption, and promotion of outstanding members. New Iriga Chapter, City of Iriga. Oh, yan. Kaso Banggi, nakapasyarbang kami ni Padingdon, naimbitaran kami, kami ni Padingdon garot, tatatakanan ng Magic Group ako. Sabi niya, ika nga pa dito, civilian ka, Magic Group ka. Ako nga retiradong fireman. GBI nga ako, iba nga ang tatak ko. O, kaya sige niya ako, okay. O, dyan mismo ginimo sa residensya ni former City Councilor Nick Awa, alias RMG Tinga. Yan. Yan pala, may mga alias ano. Ika nga pa din, ano man daw ngayon marina ay alias sa imo. Sa kuya niya ako, bahala na kamo. Kung ano ang bahala na niya ako kayo si Master, si Chairman Joe Tertersin yung mag-alias sa kuya. Sabi digdi, may your heart be lifted in praise this Christmas for the wonderful gift of Jesus and joy He brings to our lives. Have a Merry Christmas and Blessed New Year from PGBI Family New Iriga Chapter. Sa program kasod ang welcome address sa paagi po yan ni alat daw may nag-a-upload sa kuya. Welcome address po si Joter RMG Busing Tersinyo. Nagpaabot maning message si Nick Awa, si Vice Mayor Rex Oliva, si Honorable Itzel Dimaewat, Councilor of Iriga City, si Board Member Botchokoy Oliva, guest man nila si Gobmix Villaferte, kan probinsya po ng Camarines Sur, and si former Congressman Salvio Sal Fortuno Sr. And closing remarks sa pagi man ni Marshall Divilla, tugang ni PM Bryant Divilla. Congratulations po sa mga bagong miyembro kan PGBI New Iriga Chapter. Happy New Year sa Indo Gabo. Basahan ko man ining text ni Pading Ed Ulyeres. Simulan natin ang 2022 ng puno ng pag-asa, pag-unawa, pagmamahal at malasakit sa kapwa. Kung may hindi man may magandang nangyari noong 2021, ituring na lang natin ito na alaala. Minsan tayo hinusgahan pero pilit tayo tumayo
para ipagpatuloy ang ating pangarap at napagtagumpayan natin ito katulad ng isang chapter sa aklat. Ang paulit-ulit nating binabasa, yung magandang chapter, pero yung may masamang chapter sa libro ay ayaw na natin ito basahin. Uli, katulad din iyan ng buhay ng tao. Salamat at nandyan kayo na lagi namin kasama sa hirap at ginhawa. Sa ngalan ng aking pamilya, Eddie Olieres, kahit sa simple text man lang, gusto namin kayo batiin ng Happy New Year. Welcome 2022 dahil laging party po kayo ng aming buhay at kailanman hindi namin kayo makakalimutan habang buhay. Ang tanging hiling ko lang sa Panginoon Jesus na sana bigyan pa kayo ng marami pang taon at magandang kalusugan dahil batid ko na maraming taong nagmamahal sa inyo. Salamat. Oy, salamat man kay Pading Edo Olieres and family. Happy New Year po sa inyong pamilya. Oy, kadikit po da ang kaso kan COVID-19 as in saro sana ang kay po na maglikay ngunya na pagsabat kan bagong taon ta ngarig mayong maputukan po sa mga taong magamit nin mga makukusog na mga paputok Pero sana nakalaog ng Omicron na variant sa Pilipinas. Kaya naman po kaigwapang kahawaan. Pero ang mga hospital po, preparado po mo niyan. Ang DOH may pagiramdam po na iwas talaga kita sa paputok. Pero sabi ko na nga andam ang mga hospital, kuning kaso magdakol po ang mga firecracker related injury. Asin kung may mga kaso ng food poisoning, asin iba pang mga aksidente. Oy, duman sa barita ko baga, duman sa mekanikong amigo ko, sa mga pairay ko tanaw kan motorsiklo. Dahil ka ngayon ma-entertain ngayon, idol, tanong niya ako, sir, nakaigda ka, malayan yan, mati ko nagatindir ngayon kong kinasalan. So, nabalad ngayon karni, siguro ngayon nakadanyar ngayon sa buhay ko, nagdadayariya da siya sa kakalinturado, kaya masakit pala niya ako kung ang karni nababalad. Nakaka-poison man O, siguro yan ang pagduda niya, tako nagpanos na sa ibang piganda. Igwa pala mga nagdadayo sa mga okasyon na minsan maglikay man po giraray kita sa pagkaon. Lalo na niya na masabat kita ng bagong taon. Baka pagkaagaw may mga leftover ka mong mga pagkaon. Kakanon pa nindun dahil man lamang nindo pinasiguro kung iyan pwede pa sa tao o bakuna di pasiguro manggiraray po. Tangarig kung dahil kita igwa po nin experience yung food poisoning po. Si Governor Mix Villaferte po padagos ang tupad o tulong pangkabuhayan sa ating disadvantaged displaced workers. Ang saro sa mga regular na programa kan DOLE na sa efforts at pagkikipagtulungan ng Kapitolyo ay nakakapag-identify ng mga beneficiaries na nangangailangan ng ayuda. Si Gov. Mix Villaferte po sa haros gabos na munisipyo o syudad, kabali ng Iriga, padagos po ang pagduhol ng daning tabang. Sa mga natawanan ng daning trabaho, asin po sweldo, kansen ng pagtrabaho. Katakod ini kan tupad payout po.
Aros gabos man na munisipyo asin syudad linilibot po kang grupo ni Gubmigs Villaferte. Maray na kita po haros sa perming biga-asikaso kan Kapitolyo Provincial. Tangarig pong ang serbisyo ninda sa publiko talagang namamatian ta. Ano po? Salamat. Oy, si Gubmigs Villaferte, palayugan tama ni na Happy New Year. And si Ringman, ang Villaferte family, nagpapaabot man in Happy New Year po sa Lambang Saro sa Indugabos. Sabi baga sa mga nababasa ta sa Facebook, para daa hindi malas sa New Year, huwag handa bilog prutas, baka gumulong palayo ang swerte. Pambira man ano ha. Huwag din handa ice cream para di tunaw, swerte. Huwag handa apat paa tulad baboy, baka, kambing, kasi baka takbo malayo ang swerte. Ay oo nga naman ano ha. Huwag din isda, alimango at lamang dagat kasi lunod swerte. Oo nga naman kung pagparesip-isipon. Huwag din handa, may pakpak. Ay pangyayari. Tulad manok o pabo, baka, Huwag din handa may pakpak tulad manok o pabo, baka lipad swerte. Ay, oo nga naman, ano ha. So, para sigurado pasok swerte sa 2022, huwag na maghanda para di ubos iyo pera. Ayaw man ang gada, no? Happy New Year! Siring man sa gabos na mga Chinese, friend, good morning, Happy New Year in advance man sa Indo. Sinda, iba man ang bulan kan pag-celebrate kan sa Indo pong New Year celebration. Wag na lang tayo handa para di ubos pila. Ayan. Ay pangyayari. Ano ha? Man pwedeng di maghanda ta naging kaugalian na po kan mga Pilipino dawa kadikit agko basang na pag-araratubangan dangan agko basang ki makaon-kaon ang bilog na pamilya iyo po baga ano. Okay, sa mga online survey po, kung sisay po ang kursonada nindo para gobernador, asin karapat-dapat na magtukaw sa Kapitolyo, oy, namamayagpag po, nanginginutan sa mga online survey si Provincial Administrator Luigi Villaferte. Ining si Vice Governor Imelda Papin saka si Vice ining si dating Congressman Nonoy Andaya intirong nawawalat sa survey. Mas mataas po nakukuha ang resulta sa survey na ang kadaklan na mga nahapot kung saan kursonada for governor sa Camarines Sur ngayon na 2022 election, Luigi Villaferte po ang kadaklan na isinasabi ninda. Magindigdi po sa ringkonada sa mga survey man po baga sa paapot-apot kung ngunyan baga o sa agan eleksyon ay Migs Villaferte po ang kadaklan na sinasabing kursonada nindang iboto for congressman sa di Ringconada area. Ayan. Sa for city mayor sa Iriga, mayo baga nagpapasurvey ano. Oy, rugado man ngunyan sa mga kandidato da. Mala at igwa nang nagtatago-tago. Tabaka maayatan pa ki pang New Year o pamasko. Kaya masakit po kung gumastos kang mga 1.5
Halimbawa lang, for city councilor, dahil kagumana, ay naku, sayang po baga talaga, ano? Kanimong kwarta. Tapos di pa nanggana. Kaya ang iba man, mayo man talagang igagastos. O, saro na nga dyan si Konsyal Buboy Guevara, aminado siya na talagang tios man siyang opisyal kan syudad, pero sa paagi kan sa iyang mga programang pag-rescue, pagpanaumanin na mga bagas, commercial rice pati, kung nagkakaigwa mang kalamidad, sana dahil man giraray kita rapaduning bagyo ha. Sa iyang pagpagamit kan pagpasubli kan sa iyang tulong multicab sa mga nangangaipong mga taga-iriga, maski taga Rinconada nakakasubli sa iya, ano. Kung i-compare naman po sa ibang mga nag-aspirar sa iriga na medyo may kaya-kaya man sa buhayan, iba. Pero agrangay baga. Guwangani dyan na haloy pa kaya ang eleksyon, haloy pa ang karampanyahan, nagparapasirikat na. Kung ano-ano ng siging palaungon yan baga, layluho ng maray. Ata ang eleksyon, ang importante sabi kan iba, na mga eksperto sa politika, ang politikong agkong ikatao ni nagregalo ba kung Christmas ba kung New Year sa ultimong aldaw bago pa ang burutuhan, amo yan ang narurumduman. Pero kung narayo pang sige ka ng pasikat, sige ka ng panao kung ano-ano, tapos biglang napapatod, napuputol. Tapos bigla ka ng tago-tago. Kung udahan naman ikang itatao, lilingawang ka na naman kan. Ibang mga botante. Pero ba kuman po gabos, tani ba nagtatanaw maning utang na buot? Mga politikong nakakatabang, sa imo pong kadaihan, emerhensiya, narurumduman ka man. Igwaman ba kung mga ingrato? Igwaman minsan ingrato eh. Sabi nga ni Kong Sal Fortuno, gabos tinauna. Alagad day patatao magpasalamat sa gabos na itinabang niya. Hinda kung si Sena empleyado ini yung pinapatamaan niya. Na imbis na magpasalamat, magrumdum ng gratitude, dahil na nagpasalamat, rinaraot pa siya. O yan ang berdadirong katotohanan. Kaya mas maray pala na pag ikaman palan inaapod na tatabangan, maka nood man na magpasalamat. Iyo po baga. Tama o mali? Dapat porque day ka na paunrahan ning sa imong kagadan, maurag-urag na. Abo na nga ko sa emo. Tapos rarauton ka pa. Mapangit po pala niya. Kaya ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan, sabi ni Dr. Jose Rizal, ay hindi makakarating sa paroroonan. Ay inda tayo digdi sa ibabaw kang ginaabahan. Sa message mambaga ni Mayor Madel, kaya abo niya man daang magpagibo, magpabugtak, maglaag ng public hospital sa iriga. Kung baga sa white elephant, turog na investment, mayong income. Bagong araw kay kan amusement park, dawa gastusan ini kan lokal na gobyerno kan iriga. Ning kumperang milyon na kantidad, taigwaman ngayang return of investment. Garo pala negosyo na ngunyan ang gobyerno, ano? Ang isip na kung paano kumita. Ang kwartang ini-invest kan publiko, taan kwarta po kan gobyerno kan lokal na gobyerno, haliin sa buwis kan mga namamanwa ang Pilipino. Garo iniisip pang magtubo, mag-income. Kung hospital nga, puro palawasan pirak. Kung public hospital, pati alcohol nga, kuton, babakalon. Mayo nga yan. Mayo nga kita kaning return of investment, white elephant nga yan. Kaya, si iba nagpiriling-piling, ay dahil kumbinsido, taraasan si ibang kiray. Walang kiray ka ni bata. Ang gobyerno kaya nga may local government units kita, sindaan minasirbing
sindaan maserbi sa publiko, lalo na sa mga nangangaipuan ng serbisyong pampublikong ospital, sa mga pasyenteng TIOS na maray. Naigwala man kita kuta ng public hospital, kundi dahil kumbinsido si Mayora kayan. Kaya ang iba dahil mang kumbinsido lugod sa iya. Kaya sa mga survey baga, oy, belated happy birthday. Oo, kay paring Jose Rizal Pajares. Happy birthday. Aber daw, may, ano kita, may report kita nga resibihon ali sa pagiribata ki DJ Pogi. Bicol Connection Report. DJ Pogi, Philip Barasina, Happy New Year. Ipasok mo. Salamat karon ng Joey, marhay na unto sa mga parantabay niya to. Good morning kay Vice Mayor Liling Malasarte kan Banawanin Baaw. Sabi nga ni kayan it lang na kunyan relaxation kunyan na pagkaaga. Nagdadangatag na bagang New Year. Basta di sa Banawan kan Baaw, marayan iribahan kan mga politiko. Nakapaluwas na nga nakataona duman sa mga job order sa esperso kan Sanggunang Bayan. Maray palugod yan sa Sangguniang Bayan, daw magkalaban sa politika ngunya na 2022 si Vice Mayor Joseling Malasarte sa kasing incumbent Mayor Jeep Vicinio. Pero ang obligasyon, ang responsibilidad para sa mga job order kan lokal na gobyerno, kan nangorog na kan Sangguniang Bayan, ginibo. Iyan ang maray. Diyan sa Bato daan nagtuturuklingan sa Dahil nagpaparadiringkilan sa bato kaya. grabe na diyan sa Bato sige. Mga tigasin. May pangyayari. Dahil lamang nag-aarog sa Baaw. Kaya, sagkod ganyan, dahil pa napapasweldoan ng mga job order. Ay, masakit yan. Dapat umawon taligdi si Vice Mayor Joseling Malasarte, asin ang membros kan Sangguniang Bayan kan Baaw, sa kasi Mayor Jeep Vicinio ta, pag sa karahayan kan mga tao, itinatao. Oh, Pinapaugma. Banuanin, Happy and Merry Christmas saka Happy New Year. O, di ba? Oo, maski sa erega baga, arog man kaya. Pag-abot sa pagtaunin serbisyo, duman sa mga empleyado kan lokal na gobyerno, tinatao maninda. Kaya, dahil man kitang masabi kay Vice Mayor, amigo mo. Si Vice Mayor Rex Olivan, karahayan lang kay Vice Mayor Rex Oliva, dahil siya nagpapara, bako siyang itong na pag-aabot sa session regular, magparabati ko sa local chief executive, dahil siya kayan, siyang ugaling magparapam-iwal, magparapam-batikos, magparapang-ipit. Basta sa karahayan, sige siya ng sige. Pero ang padaba lang si Don Hugo. Normal man niya. Ang RPN family out. Mayo sa tuya ang pinapadangat si Vice Mayor Rex Oliva ta. Pinitik mo man kaya, ikaman talaga man. Nadamay ng gabos na mga taga-RPN family lugod, dahil na siya ma-sponsor. Diyan nga sa RPN, dahil nga ako ma-sponsor. Tinira mo nga ko Philip. Ay. Ini nga si Melvin Barayoga, saro pa. Si Vice Mayor Rex Oliva, marami man nakaulay, kaya alam, minsan pag inabot tupak, ano daw tanya ko ang mga oliba, may tupak. Si Consultante Oliva nga ni. Kaya kasalan mo yan. Pinitik mo man kaya sa programa mo si Vice Mayor Rex Oliva, ay nga nalagod dyan ta. Para pitik sa iya, kundi ano daw yan, taga may allergy sa sakuya. Dahil ikaman kaya talaga. May kasalan ka? Dapat kota na dahil mo na pinitik. O di kota na, ma-sponsor, malawag advertisement, jingle, political jingle niya. Ungon yan, zero ang RPN sa iya. Ay, dahil pagka-onion skin ng mga politiko. Sa bagay, tama yan. New Year, grabe man. Sa sunod na taon, eleksyon na. Baka dyan ang balo sa sainda. Yung baga. Ay, bako yan na makatarungan ng mga style na yan. Dapat ang politiko, gabos, serbihan. Pag-abot kan eleksyon, yan na mabawion man kan mga butante.
una ninda, ngunyan, maray sana, bubasag. Pagka panahon na ng eleksyon, ay, naman ba sang eton kamutangan na vice mayor ito pang sa diri ka. Nakaarugon yan kaya, no? Pagkaulay mo ngaya, inaanggutan ka pa, imbes ka ngayang tabangan na nagdudulok sa imo, di siyempre, mauuyam. Una gayod ni Vice Mayor Rex Oliva kung sa pag-ablada. Nakulman na pamilya na mo. Abot pa ganay sa di ba? Ako bagay pamangkin na bukal. Dasal man pwedeng tumabang kanya, hindi kinarag mangkito. Malanguyam. Sabi sa mga taga-erga, malanguyam. Kaya di magparapauyam mga kandidato. Maiba. Kasi mga barkada ko man. Namamalisyan ko sa erga, talagang grabe pamumulitika minsan. New Year, di natalabyan na mga kuwabag para isipin na kinuno-uno. Dapat, so, di na magparapalain-lain. For mayor man niya. Kaya bangan pa, nagrarapo na kay Rosorol po. Buko na lugod kanya. Maringi kagawad Rosorol po ta. Garo ka man sa napig tutugluan maging maray na tao ta babasahan ka ni mga mga bersikulo, artikulo ka na Biblia. Oo. Pero ini-entertain sa tultul ang tao. Tapos ini-entertain ka, automatic ang kaping may gatas. Kaya... Garo man ba kasi Vice Mayor Ling Malasarte, automatic man ang coffee with milk, ano? Dahil managpaparapalain-lain. Garo man sa Banuan ka na, ito man pala sa Banuan kan buhi, iba man. Bigyan ng lason ang mga media. Ay ano naman niya, sisema niyang tarantado man. Lasonin, ay pambira. Grabe man niya na. Balagot. Si Jofred Balagot. Oo, kaya mismong si dating alkalde Arpil, suya sa iya. Ano yan, na seryoso siya kaya na nagtataram, na lasunon ka. Garo ba ko man seryoso, pero salang mga suba. Salang suba. Makanos ba ba? Kaya dapat ang mga politiko, lalo na ilihidong opisyal kang gobyerno, maging maingat sa pagkikipag-ulay, sa pagtaram, sa paghiro. Dahil dapat maging garo pudiroso naman na maray. Temporary sa naman ang power nindang ini. Yan. Maging ehemplo pa din. Maging modelo. Sarong public official. Maging modelo. Public office nga ni isa public trust. So, an elected official, they should always act as a model. Oo. The way he or she talk, the way he or she moves. Although they are belongs from the high profile, but they should also act as a low profile. Ang presidente nga ni kan sa tuyang nasyon, ang respeto sa kapwa. Sinda pa daw ng mga kumbaga raso sa naman, tumisipon. Tapos nagsisweldo sa ito, mga taxpayer baga. Sakaan sweldo ninda, bako yan hali sa pribado, hali yan sa gobyerno, sa buwis na pinag-anotan. Kaya dapat magpara rayabang, sa madaling sabi. Para saragin-sagin. Sagin-sagin, batagman. Kaya niya ko malang uyang pag-araw kaya na nadudulukan mo. Siguro napitik mo man si Jofred Balagot, si Vice Mayor, kaya gusto ka ng lasunon. Permi mo magagad pipitik. Oo, buladas man kaya yan. Kaya ikaw magkaigwa ka daw ng New Year's resolution na idol. DJ Pogi, anong... Kung pwedeng pitikon. Gusto mong sabihin dahil ka magkakaigwa ng New Year's resolution na di na nga ako mimimitik, tagulping na uulit. Maayo man nababago sa tuyang pagkatao kung dahil man kita magbabago. Sa totoo lang po kaya, mga tugang paring Philip, ang media, iyo ang mata kan mga opisyal kang gobyerno na maumaw sa dapat umawon. Matuyaw man sa dapat tuyawon. Pero dapat itong tutuyawon mo talagang karapat dapat man na tuyawon. Si karapat dapat na umawon man. Pulis buhi, makasuya kung minsan. May pambira niya ako, mga raso sa naman. Mas marayan si pulis na kaulay sa ibang pulis buhi. Languyam.
Tigpa para kunyan ko sa publicity ang police buhi tapos titira daw na kun sarong patrol man sana dyan. Siyempre, masusuya ka baga ang paguna ninda sa diren dyan headquarters kan PNP buhi. Kaya tapos ining Vice Mayor ninda, bigyan ng kapiyan na may lason. Grabe man ano Ay, pambira. Kung nagsusuba man ang Vice Mayor na yan si Jopred Buladas Balagot, bakmarog ka yan. Pero maurag bagalip, tinalingan kan sarong broadcaster ang sarong Vice Mayor. Mas maurag na barita yan. Magtiyo sinda. Ano daw kung ano yan, sa sunod pa, makabarita lamang kung sarong broadcaster, tinalingan sarong Vice Mayor. Saka dyan sa Banuan kan buhi, saro dyan na Chief of Police, binalasa kan sarong kainuman. Naman. Ay paguna nindaan mga yaw. Gusto mong sabi mo na pano-pano na sibilyan? Nakiinuman si kunyan Colonel Panganiba na kay to ni George. Ay palasaon gan sa ng paraino. Ay ano naman yan na Chief of Police man eh. Bagaw. Maurago na barita, sarong Chief of Police binalasa ng sarong sibilyan. Kaya dahil sinda magnalaso na ninda milita Chief of Police, Vice Mayor, politiko. Garo perten lip na ikabarita lamang niya na bago mag 2022 na sarong broadcaster ng balasan ng sarong Vice Mayor. Tayo ito nga ning sarong Chief of Police sa buwida. Binalasan ng sarong para inom sa... Oo, istambay sa nan. Buminala. Istambay sa... Chief of Police kan buwi. Di garatok si... May namaga man duman sa Chief of Police. Igwaman mga namaga. Kan na binalasa. Kaya minsan tabi karon lang Joey. Mag-isip-isip ang ibang mga kababayan niya to, magkan public official, lambang public official, mag-isip-isip. Ulay ko baga sa emo, ang bilog mong pamilya. Nagbabala sa senda. Aoy, yan ang difficile na. Paguna ko baga sa emong bilog na pamilya, suportado si Vice Mayor, o nganyan pala. Kaya dahil magparapauyaman ibang mga public official. Sayang kan boto mo, boto nindong yan. Ang gobyerno. Kung nakikiampang sila sa mga bukid-bukid, dyan nga ni sentro pa kan buhi. Chief of Police binalasa sa nakan balaw-bagaw. Pangyayari. Nakikinuman. Kaya niya ko difficile kung araw kaya. Maray pan media kasurog minsan. Kan mga balaw-bagaw. Una ninda ang paguna kaya kan iba, sinda public official, Chief of Police, official kan militar, mayo na sindang kaluyahan. Kung naburat-burat na, ay mas grupo itong kinampang niya, di rimate siya. Kaya niya ako inan isipon, kung niya na mga bagong taon, magmuro-bago man ang ibang mga public official, Chief of Police, kada maninda yan madadara sa pwersa. Una ninda, sinda may mga kasurog. Pag-abot na sa mga, lalong-lalo na sa mga remote barangay, coastal na banwaan, ay dapat makisama. Bakong pag-una nila, pag-iling nila, sinda na sa nanmaray. Ang tol-tol na servidor, pero si Heso Kristo, yan. mapakumbaba. Ano ba kaya, ang paghuna ninda, nakakapot na nin puder, sinda na sanan mga maray. Makunyang pa, maray sana bubasan. Yan. Dapat isipon yan kan mga opisyal niya to, kan gobyerno, maging sa militar. Nganing magabot man ang bagong taon, bakong ikinakasuya sinda. Taon-taon. Pag-una ninda, marayan. Nan ginigibo ninda ang ibang mga public official, mga military official. Kaya dahil sinda nakakambang sa mga kabukidan kung minsan dahilan ka na sendang may ibang pag-uugali. Oy, good morning Giraray, digdi sa mga kaampang kungon yan.
Garo na Si sa Vice Mayor Liling Malasarte. Garo na sa maray Yan, kamong kamugtakan. Banwaanin Baaw. Ano lamang ang Sabi New nga ni Year-an Jan, dyan? Bakong bisyo. Ano lamang ang pwedeng Pagserbisyo pamanggirar. Oy, Lip, ano lamang ang pwedeng manyunyiran ta dyan kay Vice Mayor Ling Ay Malasarte? kadakol, magdigdi ka sana. Makakanamit ka kan pwedeng New Year. Ano dyan? Igwa dyan, burirawan lamang. May Ay, burirawan. sir, may igwa. Ay, maurag na pulutan yan. Ano? Nagluluto na nga ni. Ay, puwerting pulutan yan. Oo, gahalat ka digdi, karon nagjawi. Di puwerte. Nagutom akong bigla. Oy, Happy New Year kay Vice Mayor Ling Malasarte sa bilog na membros kan Sangguniang Bayan kan Bao sa kay Mayor Jeff Visinyo ta nagtatarabangan sinda sa karahayan kan mga tao diyan. Naginibo ninda ang gabos para maging happy ang mga empleyado kan lokal na gobyerno. Pati ang gabos na mga barangay diyan pinaugman ninda sa pagsabat kan na Pasko asin na pagsabat ngunya na bagong taon. Kaya congratulations sa inda dahil sinda ipigigilid indaan politika. Bakong arog siton bato, sagod sa ngunyan baka problemado pa sa mga job orders siton. Baka di pa nakaka-receive basang katong ini kayang si Mayor Frank Bernaldez nagpara palaog nin na empleyado kayo dyan. Ini man na Vice Mayor dyan sa kamiyembros kan Sanggunian, di man gayod nagpasar nin na appropriation budget para sa mga job orders na ini. Kabali na itong bonus man lamang sa kasalary. Paano naman itong mga taong itong nagsakripisyo, nagpagal, ginanot para magtrabaho. Kaya sabi ko na nga ni, lesson learned na kung ansarong local chief executive, dahil nakasigurong mayong budget para sa pangsweldo, dahil magparapalaog din empleyado. Kung magparapalaog man, ay di abunaran niya. Total siya man nagpirma kang kontrata kung nakakontrata man. Oo, dyan ang problema. Pag-arog ka yan, sa Banuan ng Bato na talagang matagasan puso kan alkalde, kan Vice Mayor. Sinda kayang duwa ni Serilla sa ni Bernaldez sa amay pa namumulitika politika na nagiging dahilan eh. Pero sindaan na matutoktokan kayan sa butong duwa. Oo, kaya dapat dahil maging pusong bato. Dapat pusong lang. May hirakon. Alkalde sa na Vice Mayor kan Banuanin Bato. Kung may pagpipilian, ay siyempre, bako na sila ni boto sa pusong bato. Oy, Lip, totoo man yan, Lip, na si Vice Mayor Joseling Malasarte, convert di mo, tataalang kaning cake. Nananaod ang cake ba kasi Vice Mayor Malasarte, pag may nagkukumpleanyo sa bahaw, garo igwa siyang bagong patindugo na sikat na bakery kayo dyan, Sa Bao. Totoo yan. Totoo. Senior citizen da. Sa mga senior citizens lang. Arog sa emong day ka pa man senior citizen, day ka pa abuton. Siyempre. Ha? Garo man si Edwin Bidoral. May bakery man si Edwin Bidural. Tapos, May isa din man gatong bakery. Kung hindi lang mo ito inaabot. ay kurispot man baga ni man Edwin Bidural bandang ini. Baka nga ni kahit sarong pandesal day ka dyan ilibre. Sa bakery ka yan. Ay, yung buhay. Sa bagay, ano mga si Edwin Bidoral. Kurispot man dayan. Sa Batkuani, garo pa rin patililis siya. Sa kapag nakasabat na bagayan, garo ang lagbas ang paghiling, garo dahil ka na. Dapat kayo na Takot sa tao. magtaga-tiriti man. Ay, ano na tayo. Ay, pambira man ini si Consul Edwin Bidoral. Pero dahil ka magparaso, baka ron ng Joey, tatawa ka kaya ng sarong panchong. Sisay. Si Consul Edwin Bidoral. Ay, may ano palang sinda. May cementerio ba guys? May sementeryo. Ayaw man ang ganda na. Baka ang kikan itaw dahil mo, sarong panchong. 6 feet below the belt ka pala. Ay, pambira. Hindi na ako konsiluan lang kaya kita. Sa mga Ayun. politiko, kung minsan, tama konsilo ba? Ayun baga. Kanya-kanyang gimmick pati ngo niya. Nabakuhan makasapubod. Igwang mga politiko na pag nakakasawan. Kung ba kung nakatukaw sa wheelchair, na pati iyo. Na house arrest. Tapos sa oras na baliog sa liog. Pag na dismiss o kaso, bigla na naman bagsik.
hinda. Ay, ano na tayo. Kadakol bagang Kaya- politikong arog kan Kaya nangyari. ako makonselo Kon ang ba kung- politika sa satuyang nasyon. Oh, kon ba kung baranting na ang liog. Gimik ka ni ba mga politiko? Grabing Kaya gimik ka niya Kung ako. matulkol na politiko, na ba kung maursino? Yan, ang Bakong importante, maungol, bakong maorsino. bakong Bakong mausap. maisog, bakong maorsino. Bakong onion Kaya skin. ako, Mm. ay pambira, napapangirit lamang ako minsan na kandalagan kan politika, digdi sa tuyang ang nasyon, na imbis mapakarayan sistema kan politika, sindaman siya na ani bang politiko nagpapauyam sa mga namamanuan. Mm-mm. Harog dyan sa batok, dyan sa banuan kan nabwa. Iba man ang dalagan kan politika sa nabwa. Mm. Kung Bara mo, baraklasan man da baga rarautan ning pero tarpaulin. magkasway. Sabihan mga tarpaulin kan ibang kandidato diyan pig rarapak, pig raraot. Ay, anday ko aram. Oh. Aramom ta ki Bert Balbena. Mm. Dati Bert Balbena baga. Sabi kan iba man yan dalagan kay ni. Tano da? Ang pagtubod niya kay ni ganador na siya. Niya ko, dahil man ako nagtatawad ka, kakayahan kan Kapitan kan Lapurisima bilang kandidatong vice mayor. Kaya lang, garo mapungaw ang dalagan niya sa politika sa Banuan kan Nabwa. Iyo mananggad, totoo yan. Tinuyo ko nga ni siya. Ayaw daw niya ako digdi sa Mayor Persimbulan. Pinagdadala si Vice Mayor Bert Balbena. Mayo umanduman lamang. Dahil man lamang akong nailing mga kalyado ni Mayor Per. Saka si Mayor Per mismo. Pero unfair ang dalagan sa Nabwa. Kaya makonselo ang politika pag abot digdi sa Rinconada area. Sa bagay, si Mayor Per Simbulan, pinututukan na marhay. palayogan ta si Mayor Simbulan, Lip. Lip. Na politika, yaong gadigyan, perti ang laban. Lip. Ang laban ni Mayor Madel kontra Governor Mix Villaperte. Puwerte digdi, ang laban sa Rinconada. Ano? Oo, kaya ang mga tao digdi nakaabang sa mangyayari sa masunod na taon. Mm-mm. Pero Lip, Kung dapat, talaga ang siswerte kon na maging congressman o congresswoman digdi sa Rinconada area. mm-mm. So, ayan tabi, Sige. karon ng Joel, sa kuyang mga dagdag na informasyon. Happy New Year na lang sa gabos ng mga parantabay niya to. Iniman si Philip Barcena, RPN Radio Rata. Bicol Connection Report. Salamat na maray kay paring Philip Baracena alias DJ Pogi. Nagapaabot in report na dyan sa partikan na Baaw ang presiding officer, Vice Mayor Josiling Malasarte asin sa iyang mga pagiriba. Pag sa karahayan po kan mga empleyado, kan mga tao sa enterong barangay, nagkakasararo sinda ni Mayor Jeff Vicenyo. Kaya happy ang mga taga-Baaw po sa senda. Although, sangon yan, magkalaban sinda sa politika, laban sa kargong mayor, nag-aspirar po sa kargong mayor si Josiling Malasarte. Pero pag abot sa karahayan, dahil sinda namumulitika, pariho. Puro sinda nagtatabangan. Kaya happy lugod ang mga taga-Baaw sa enda, di ba? Arog kayan ang mga serbidor kan banawaan. Si Mayor Jeepman, palibas sa Malakas sa Malacanang, nakahagad maning tabang sa Palasyo Malacanang kay Presidente Rodrigo Duterte. Kana nakaaging bulan na Nobyembre, barita ko, ngunya na Disyembre, ipinanauman sa gabos ng mga barangay officials, barangay workers, mga senior citizens, pareho ni dapig tatabangan ni Mayor Jeff Vicenyo as ni Vice Mayor Josiling Malasarte ang gabos na sektor po dyan. Kaya pwerte niya ako ining arog kayo ng mga politiko na pigsisit aside ninda ang politika. Total day pa man na po ng karampanyahan. Oras na magpatak na ang kalendaryo sa bulanin campaign period, dyan na siguro may hiling ta ang dalagan kan politika. Pero out pa man lugod na pag sa karahayan kan publiko, sa karahayan kan mga empleyado, daininda pag-ulangon. Kaya i-maintain lang ang narog po kayo. Total ang mga tao nagmamasid. Na kung si Seman po baga talaga, may
nasa puso at sinasaisip kan lambang botante na dahil man pwedeng diktahan, di so be it. So let the electorate, hayaan tapunan mga tao, ang mga elektorado ang magpili. Ngarig freedom of choice sa pagpili, ang pagboto. Na dahil pwede kitang diktahan, dahil man kita pwedeng manduhan kung ano ang sisa inibuboto ta. So hayaan tan mga tao. Total, yaon man po, pinahiling ninda na sa inda dahil man talaga ng mumulitika. Basta sinda, ang pagkarahayan kan publiko ang sa indang iniisip pareho. So magayon ng araw kayan, bakong araw sa ibang munisipyo, sabi ta nga ni sa Bato, nagtutuklingan na si Mayor Frank Bernalde, saka si Vice Mayor Junjun Surilla, kung si Sen binabasol na sa indang daw, dahil po daan nakasweldo ang mga job order, saka ini mga sa job order na empleyado, si bonus man kan mga ini dapat na include man, lalo na si Presidente Rodrigo Duterte, igwa po bagang executive order panganing pinagpirmahan, para maayudahan pa, pinansyal, ngunya na holiday season, season saan sa tuya pong mga empleyado kan gobyerno. So, tarabangan ang pinakamaurag talaga. Pero sabi talaga ni, ang mga elektorado dapat na ipo maging balat sibuyas. Dawa gura nung mo nakasuya sa tao, dahil mo ipahiling na ika naanggot. Dahil mo kaipuan na ika magtaram nin ikakaraot buot kan sa emo pong botante. Ilingalugod di si Philip, taintirong bilog da kaning pamilya, pinagkampanya niya na. Kung siya yan dapat nabutuan. Kaya dapat lesson learned yan. Na dawa, suya ka na sa taong kampang mo. Dahil ika politiko kang tao, elected official ka. Ipahiling mo na dawa, grabe na ang gurub-gurub mo. Dahil ka magtaram na lasunin ang media. Katarantado naman po baga ni yung konsubaman niya ni Joprid Balagot, ang Vice Mayor kan na buhi. Ki Philip Barasina. May mga sadiring tao pa lang dyan si Philip, dakol sa buhi. Anggot amakon mo man, ang medyang yaon naman si Philip Barasina kayo, tsaka si Rocky. Magtaram na lasunin ang media, sala pong joke yan. Sa kabalasubasan yan, asin sa bako yan sa edukado, asin elektoradong elihidong opisyal kang gobyerno. Never ka mong magtaram na ikakakulog, subaman yan o seryoso. Taan tao po, may kasusupgan man. Ang tao igwamanin inaapod na kararayaan, delikadesa sa buhay, na oras na napitik mo ang ego kan sarong tao, nung ka na yan sa emo marespeto or never na na marumdum pa sa emo. Sabi digdi, oy marayman nga ya, kung salamat, si Seni, ay iyo. Si CY, happy New Year sa Indo. Oy, an ako Bicol Party List, pinapalayogan tama ni nga Happy New Year, si Ma'am Sally Cosis, ang si Congressman Saldico, ang mga nominado dyan, palayogan tama ni talagwawatsing palaan, sa tuya pong programa, ang ako Bicol Party List. Bueno mga tugang, mahanap buhay man daw na kitanoy, ibang pag-ulay-ulay ta, pagkatapos lang. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco, kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupad ang akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. At center, number 11, the Kaiju, Kai Soto.
Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Maugmang Pasko. Mawot ko na magbalik na sa normal ang panahunta. Asinsado sa kaambundang bagong taon. Ako po si Kagawad Edsel S. de Maywat, nagsasabing pirmi sa nakitang mag-arang sa mahal na kagurangnan. Tadi na magparalang kag, tadi na si Edsel di maiwat, ubang tanang inuulat, analang urot akong kagawad, tawo na mabuutin, sa Diyos pirming nakarerem lang daling rapuon, taong matinabang di magsisileng. Bagong taon pwede mong rapuon, dawat turong pwede mong gisingin. Para sa kapwa handang ibuhon tumabang, di magsisileng. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namanaan karahaya. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, Nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. And Center number 11, the Kaiju, Kai Soto. Kai Soto, bagong basketball star. Sa sipag at tiyaga at sa tulong ng sustansya rap ng Star Margarine, mas abot ni Kai ang pangarap niya. Kai goes for the shot. Slam dunk. Puno ng power nutrients na tulong pampatangkad, pampasigla at pampalakas, kasabay ng proper diet at exercise. Sa Star Margarine, mas abot ko ang pangarap ko. Nandito na shine, shine, shine with the stars tonight. You better watch them shine, shine, cause they bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafarte. Una rin may matang sa akin at puso. Nandito na shine, shine, shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafarte. Una rin may matang sa akin at puso. Luigi! Aussie, Aussie, Gessi Mix. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Aussie, Aussie, Gessi Mix. Sa kongreso siya na nga.
Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Kamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa. Dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Osi que si Mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Balik kita sa programa. Pagtatry kung makontak si Konsyal Boboy Gibara kan siyudad kan Iriga para makuata man ang sa iyang mensahe para sa pagsabat kan bagong taon digdi sa siyudad kan Iriga sa iyang mga constituents. Good morning, Happy New Year, Konsyal, City Councilor Honorable Boboy Gibara. Good morning po. Live kita sa RPNDCK sa programang Bicol Connection. Ay, good morning, Sir Joey Lim. And sa kapos pong taga-radio DCKI, kang Silicon Iriga. And sa kapos pong mga taga-Rinconada, mga taga-Iriga, Diyos Marina aga po sa Endo Gabos. Ano po ang sa imong kumbaga sa mensahe man nag-aagi kita nagsabat kita ning Pasko, masabat naman kita ning bagong taon. Ano po ang mensahe mo sa mga supporters, mga botante, mga constituents kan siyudad kan Iriga? Ay po, Sir Joey, gusto ko lang pong magbati sa Gabos ng mga taga-Rinconada, lalong-lalo na po ang mga taga-Iriga ning Merry Christmas and Happy New Year po sa Endo Gabos. And sana po, ngunyang January, matapos na po ang satuyang problema, ang pandemya, and madagos-dagos na po ang satuyang pagiging maray na pagkabuhay sa pamilya, na mayo pong maghilang, or maski maghilang basta bako pong grabe, lalo-lalo na po itong mga kitang mga medyo maedad-edad na sana tawang pagkita may makuning mga pagkakataon na mabuhay sa kinaban, ning mahaba-habang panahon para makapagserbi pa man kita ang sa tuyang mga constituentes and sa kapos pong mga nangangaipukan sila kan Iriga. Iyo po, ika po arami na sa paagikan sa imong mga tabang pag-rescue sa mga biktima nin kalamidad sa Iriga, mga pinapasubli mong sasakyan na mga pasyente pasiring sa BMC. Libre, as in nananao ka po nin commercial rice kung nagkakaigwa po kita baga nin mga biktima kan typhoon sa Iriga City. Ini po, next year, 2022, padagos mo po yung gigibuhon sa pag-service sa publiko. Ay po, Sir Joey, pinangakota po yan, bako lang sa mga contesta di sa Iriga, kundi sa Gabos po ng mga tao di sa Iriga. And kay Lord po, nasabi ko po nga ni kay Lord, ang pangadjiong ko lang po, na sana matapos ang pandemya and sana po kitang mga Bicolano, mga taga-Iriga, mga taga-Rinconada, sana mayong magparahilang ta. Aram mo po ako, akong 4 na tabang vehicle na pigpapasubli po sa Gabos ng mga nangangaipo na naghihilang, na aksidente, ito pong mga maaki na dinadara po sa ospital. Puro po yan libre. And ako po aram ko na medyo talagang mahirap talaga pagkaigwang naghihilang sa pamilya. Sana po mayo ng araw kayo ng grabing mga sakripisyo ta na atang nagtitius na po nga ni ang mga tao tapos igwa pang araw kayo ng mga pagkahilang. Kaya sabi ko po nga ni di bali magtius basta mayo naghihilang sa pamilya. And ako po bilang si Manabaksyon City Councilor Boboy Gibara, diretso po akong matabang sa mga taga-Iriga na nangangaipo po kang tabang ko sa abot po kang sa kuyang makakaya.
para po makapagserbisyo po ako. And yan po, pangako ko po yan from 2019, pagkatapos po tulos kang, or before po kang eleksyon, and pagkatapos po tulos kang eleksyon, ang pangako ko po, ginibo ko tulos, hanggang po ngunyan. And mapadagos-dagos po yan para po sa mga taga-Iriga. Iyo po, baka gusto mo pong magpasalamat sa mga Darakula as in Harlangkaw na official kang gobyerno na sa mga paagikan sa imo pong mga livelihood project, mga proyekto, accomplishment mo na nagigibo as in legacy at the same time, and as your good performance as elected city councilor kan Syudad kan Iriga, baka gusto mo sindang pasalamatan na kagawad takon mayo man sa tabang ninda dahil magiging posible ang gabos na naitatabang mo sa publiko. Actually po, Sir Joey, maski day ka po nagsabi ka yan, nagsaram ka yan, yan na po ang kasunod na sasabihin ko na ang sa tuyang gobernador, ang masunod na congressman kang 5th District, si Governor Congressman Mix Villaperte, siya po ang nagtatabang kang gabos na mga pangangaipo kang grupo mi, and sa gabos na mga constituentes, araman po kang mga tao dito sa Rinconada, lalong-lalo po dito sa Iriga, ang mga itinatabang ni Governor Mix. Since po siya maging gobernador ka nga sa tuyang probinsya. Opo. From 2013 hanggang po ngunyan, sabi ko po nga ni, ang hapot ko po kay Governor Mix, na maaram ko siya na pang magiging congressman, na idol. And ang masunod na governor, si Sir Luigi Villaperte, na aram ko man na sigurado na yan. And ang masunod po na vice governor, si JP Fortuno, ang akit po ni dating Congressman Sal Fortuno, and ni Congresswoman Teacher Joe Fortuno, na mabuuton. And ayan nga ang sabi kang mga tao, tatak Fortuno talaga. And ang tulong bukalta, Oliva, Onyate, and Noble, and ang masunod na mayor, kansidag kang Iriga, ang sa kuya man na talagang idol man, si Vice Mayor Rex Oliva, and ang Vice Mayor ngayon yan, si Vice Mayor po, si Kagawad Edsel de Maywat, and kami pong 10 na konsyal. So kami po nagtatabang-tabang kami para po makatabang kami sa mga constituentes po digdi sa Camarines Sur, sa Rinconada, and lalo-lalo po sa Iriga. So, yan lang po, Sir Joey. Ika po, konsyal. Kung in kaso, ilihido ng City Councilor si Vice Mayor Rex Oliva, susuportaran mo man ang sayang programa na mga plataforma de gobyerno na magkaigwa kita ng public city hospital sa Syudad kan Iriga, tas sa ibong grupo aboda at mayong return of investment magiging white elephant kung magbugtak ng public hospital sa Syudad kan Iriga. Ika po, sa imong opinion, suportado mo na magiging public hospital ang Iriga City o day? Actually po, Sir Joey, kito pa po yan ang proyekto ng kang grupo mi. Bakulang po kang 2019 ang pagkaaram ko, pero po kang last election 2019 na ipangako na po yan na kung manaman gana po ang grupo po kang Team 1 Iriga, malag po ng government hospital digdi sa Iriga. And actually po, base po sa mga experience ko ngunyan, na nagpapaservice ako kang gapo sa mga naghihelang na naghahagat sa kuya ng tabang, kadakul po talaga kang pangangaipo kang mga taga-Iriga. Pakulang din sa Iriga, kundi digdi sa kabilog na Camarines Sur. Kaya po nga ni, nagpapasalamat ako kay Governor Mix Villaperte na nagkigwa po kita ng Kaperte Assistance Center na or Medical Center na para makatabang po sa mga gabos na nangaipo, pag-abot po sa serbisyong medikal, sa gabos pong digdi sa Camarines Sur, lalong-lalo na po digdi sa Rinconada and Syudad kang Iriga. Sa ropa po baga, sa programa kan Team 1 Iriga, na magkaigwan in public university or local colleges sa Iriga City. Ano po ini? Suportado mo or medyo nagduduwa-duwa ka ta baka makompetensyan mga eksistidong universidad as in iba pang mga vocational school sa Syudad kan Iriga? Gabos pong mga programa ni Governor Congressman Mix Villaperte, ang masunod na pong Governor si Sir Luigi Villaperte, si Vice Governor JP Fortuno, and si Mayor Rex Oliva. Gabos pong programang kayan nakasuporta po gabos ang Team 1 Iriga. And kami po,
aram na po yan, na yan pong mga programang yan, haluin na po yan talagang gustong mangyari kang Team 1 Kamsur, Team 1 Iriga. And sana po, maniwala lang po ang mga taga-Iriga sa pangako po kang Team 1 Iriga, kang Team 1 Kamsur, na yan po sigurado pong mahahaman. And base po sa experience kang grupo mi, lalo na po kang programa po kang Kaperte, Assistance Center, grabe po talaga ang nagpapacheck up, ang naghahagad ding bulong. Ito pong programa po kini Governor Mix, ito pong Team 1 Kamsur, Team 1 Iriga na on the health on the go program, health on the go program. Ito pong mga behikulo na mga ginagamit po pagkaigwang mga medical mission. Grabe po talaga ang mga pangangay po ng tao. Kaya dakulong bagay po ang pagsuporta kami, and kami po pangako mo po yan na talagang pag kami po nang gana gigibon po yan, talagang sigurado pagkatapos po tulos kang eleksyon. Siguro po kung anong ang pagkakataon para sa imong liwat na apelasyon sa pag-re-elect, Giraray, na magsilbi liwat como konsyal kan siyudad ka na Iriga. Arami po na gusto mong magpadagos kan sa imong serbisyo publiko, asin padagos na makatabang sa imong pong mga konstituente. So, ang oras asin panahon na ini, itatao ko sa imo para sa liwat mo pong apelasyon, pakikipag-ulay sa mga taga-Iriga, dawa nga ni po, haloy pa man ang karampanyahan ta. Go ahead po. Iyo po. In God's grace po, and sa gabos po na nagtitiwala man sa kuya ng mga taga-Iriga, and siguro po, nahihiling man po ninda ang serbisyo ko, na ito pong pangako ko po from 2019, ginibo ko man po, saro lang ang pinangako ko, and ngunyan pong 2022, igwa pa akong pangako sa mga taga-Iriga na dapat po nga dahil ko pa man dapat ipagsabi dahil bako pa man campaign period. Pero po sa hapot mo pong yan, isibugong ko na po kita ngunyan sa pagi po kang istasyon kang DCKI na pag ako po nang gana, matao po ako ng duwang ambulance na hali po kima na baksyon na kumpleto ng gamit. Duwa po yan para po sa mga taga-Iriga na makatabang pa po ang manabaksyon City Councilor Buboy Ibarra para po sa mga taga-Iriga. And ini pong grupo mi, Sir Joey, kang Timon Kamsur, Timon Iriga, kami po naghahagad ng suporta or sa tiwala po kang gabos ng mga constituentes na hiling man po ang serbisyo mi kung ano po ang makakaya mi man para sa mga taga-Irigenyo. So, magayon po yan na plano mo po na mag-donate nin duwang o makadisponer nin duwang ambulansya ta kaipuan po yan kan mga emergency yung pangangayipong mga between life and death, lalo na itong mga na aksidente asin may kamatian niya itong malala na mga kababayan ta na tulos na maabot ang ambulansyang duwa ni Konsyal Buboy Ibarra pag siya liwat na mailihir baga asin matawang Giraray nin pagkakataon na matawan na ning another time na ma-elect as City Councilor kan Iriga City po. Actually po, Sir Joey, ngunyan po nga ni apat po ang multicab, ang tabang multicab vehicle. Opo. Ni manabaksyon ni City Councilor Buboy Ibarra. Ngunyan siguro baka January 6, baka po igwa na pong panglimang multicab. So igwa na po kami babakal ni Agum, ang saro ko lang pong Agum, nagbakal po kami kaswapon, kaya lang po di pa man nag-aabot po ang order ni, pero pinahiling na po sa Muya ito kung sarong bagong multicab. Na panglima po na yan para pantabang po, libre, sa gabos pong mga taga-Iriga, pag-abot po sa emergency response, saka po sa mga medical response pag-asod po sa mga ospital. Okay po. So, salamat pong maray. God bless you and good luck. Diyos mabalos na maray sa oras na ipigtao mo na makaulay ka po. Nya mo sa programang Bicol Connection sa RPNDCKI. More power. Thank you so much, Kagawad. Sir Joey, saro lang po. Pahabol ko na lang po. Sige po. Gusto ko lang pong maghahagad ng dispensa and siguro po sa pakikipag-ulay po sa mga tao po na daig ko man po gabos na napagbibigyan, na gabos pong inahagad din ng pabor sa kuya, nagagad po ako ng pasensya sa pakikiulay po na sa hababang buot na pasensya na po kamo, daig ko po kaya talaga pag-abot po sa pinansyal na paagi na pagtao kang mga tao. Kaya ako po, ang pinaka-priority ko is ang emergency
response. Ini pong mga lunadan, libre po ini, dawa po sa in, nagaligaspi, basta po sa mga ospital, sa mga emergency, itinatako po ading poder para sa mga taga-iriga. Salamat po, Sir Joey, and sa istasyon po nindo, mga staff po nindo, team manager, salamat, Merry Christmas and Happy New Year po sa mga taga-Rinconada and lalo na po sa mga taga-iriga and lalo na po sa imo, Sir Joey. Salamat po. Salamat po. Okay, mga tugang, si City Councilor Man of Action Boboy Guevara ang nakaunita po naging bisita ta. Uon kan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtatabang, programang pangkabuhayan, ngunyan kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan, ang mga parauma, digdi sa tuyang banwaan, kagawad Greg Pontanal, ang sa iyang kakayahan, kaipuhan kan banwaan, si Greg Pontanal. Mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Igwa na sana kitang 6 minutes more before 11 o'clock in the morning. Digdi po kaya sa syudad kan Iriga, mga tugang. Digdi sa Bicol Region baga, ang Naga City, igwa ng public hospital, ang Bicol Medical Center, lalong-lalo nang naggatubang kita ng COVID-19 pandemic, dakol pong pasyenteng hali sa Rinconada or Iriga, ang pinag-quarantine duman. Pira kayan, so mga ordinaryong kahilangan pa, duman sa mga mayong-mayo man po talagang pasyente, dahil kakayan sa pinansyal, duman talaga pigdadara sa pampublikong ospital. Tangarig, ang papel kan gobyerno na serbihan ang publiko. Ay ngunyan digdi sa Erika, baliktad eh. Ang sabi baga, abo kan administrasyon magkaigwan in public hospital, tayo ni damayong return of investment, puro lang inigastos, tapati alcohol, babakalon, as in, mayong income. Ang nabot sabihon pala niya ako, ang gobyerno ngunyan, negosyo nang iniisip. Baka unang itong pagserbi talaga, ang pinaka-main object, na serbihan ang publiko, lalo na itong nangangaipo. Ako, bilib ako kay Consul Boboy Guevara, dahil sa emergency response program na itinatao niya sa mga tao, dakulang bagay po ini. Dawa siya yung tanang naaapi, si Consul Boboy Guevara, na sinasabing minsan nga ni, nabubuli pa kan ibang kandidato, na tios man na kandidato, pero ano ta naihirakan kan mga taga-Iriga? Ano ta natataanin mandato? Dahil ang politiko dawa ka mayong itinataong pinansyal, mayo man kapasidad, dahil aram taman nga ni, na tios man si Consul Boboy Guevara, pero dahil sa ipinapahiling niyang pagmalasakit sa kapwa, sa mga constituentes niya sa paagi ng emergency response, magtaon ng libreng sakayan, magtaon ng bagas, commercial pati, mag-rescue, dako lang tabang po ini. Tapos ang plano niya, magkaigwa pa siya ng duwang madisponer na duwang ambulansya para sa Erika, di dako lang bagay po, baga. Kisa manaanon tayo itong garo, kandidatong inaagi sa naman kita sa Pirak. Pag-abot na nakailihir na, lingaw na sa mga tao, lalo na sa mga kasaraditan. Ngunyan, ang public hospital po, talagang grabe ang pangangaipo kayo ni yung mga nagtitios na mga namamanuhaan ta. Dahil ito dapat ikait. Kaya nga may mga national government and other national agencies. May international pa nga kitang pwedeng dulukan kayo kung ilihido kitang opisyal, kang gobyerno. Para makadisponer asin makapatugdo kita digdi ng public hospital. Sa bagay, ini pong mga nagkakandidato asin nag-aspirar na mayor sa Erika, puro bagadi kung dadangugunin do, gustong magbugtak ng public hospital. Sa Rosa na lugod, so nasa presenting incumbent na mayor,
anhabo kaning public hospital ta sayang kan i-invest. Pero inilugod nag-aaspirar arog ki Vice Mayor Rex Oliva, arog ki Consul Ros Orolpo, arog ki former Councilor Nunokoy Alpilor, gusto ninda magkaigwan ng public hospital. Dahil talagang ang mga senior citizens saro na dyan sa mabibenepisyaran. So mga between life and death na mga pasyente. So mga uoperaran kung may public hospital kita, baka day ka na magbiyahe, panaga, tangarig maikonfine sa na, asin mabulong an sa imong pasyente. Araniho ng maray, taigwang minsan na ang mga pasyenteng between life and death, ibabiyahe mo pa sa harayo, kung inaatake na sa puso, maabot man lang sa BMC, tigbak na, gada na ang tao, gada na ang pasyente. I-declare na sa ng minsan, bako man gabos, na dead on arrival sa hospital, dahil napakarayo kan babyayihon nindo. Lalo na kung traffic sa Partikan Pili, Del Rosario, Concepcion, or Baaw, di ba? Pero kung may public hospital kita digdi, na napakagandang project o programa kan sa tuyang mga nag-aaspira, napakagayon. Na yan po ang kulang na kulang tadigdi. Nahaloy na kitang syudad. Napakataas naman po guide kan internal revenue allotment kan Iriga City. Bakit? Ayaw bigyan ng pagkakataon na magkaroon ng ganitong public hospital sa Iriga City at naman itong mga ating mga naghihikahos na mga pasyente, naghihirap nating mga kababayan, mabigyan ng pagkakataon man lang na makapag-gamit tayo ng public hospital kung mayroon tayo dito sana sa Iriga. Kaya lang ilang years na tayo na city, pero bakit wala pa rin? Kumbaga sa naiiwanan na ho tayo ng ibang mga city sa buong Pilipinas. Isa pa, public university, wala rin tayo. Kasi sabi ng administration dito sa lungsod ng Iriga, ayaw kompetensyahin itong mga existing university at existing vocational school. Baka maapektuhan din ang ekonomiya at negosyo nila. Ay paano naman yung mga naghihirap nating mga kababayan na gusto rin makapag-aral sa college? Paano naman yung mga high school na graduate sa mga publikong eskwelahan sa sekundarya na dahil mataaning pagkakataon makapag-eskwelang libre sa koleyo, sa college, di ba? Yun, kaya tayo minsan natutuyawan po kita na Iriga nawawalat na lugod sa ibang mga city sa enterong Pilipinas. Ini po si Joey, salamat kan sa inyong pagantabay. Stand by sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. The preceding program was a paid broadcast.